Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja yó Gazar Falastinor babote kessú hóbor loi házir ói giyí. Fura cúruttu onoráre hoiyúm de, Gaza mazé ceasefire báñgiyóre Israel torfóttu hámla goríbolla bóli kucíc goré, endilla kessú kessú zagar mazé hámla goré de yó asé. E hálot ín dekíyóre zibá Yomanor Ansarullah asé báiyain, Yomanor torfóttu dóñk diyé Amerikare ar Israelore hoiyé de, tuáñra zodi ceasefire ore zodi honó ek dháke zodi báñgibolla bóli kucíc goródde óile, ceasefire ore báñgibolla bóli kucíc goródde óile, añára hámla gorá abar cúru gorí di félaiyum. Yar age zendilla goijjílam, zendilla Red Sea mazé hámla cúru goijjílam, yar age mane ze dóronor añára hámla direct Israelor uore goijjílam, yátoba illa Red Sea mazé ziín ship ókkol asé, inor uore goijjílam de asé, endilla hámlare añára abar cúru gorí di félaiyum. Tuáñra zodi ziín Gaza loi ceasefire goijjó de, inor no maniyóre báñgodde óile, agreement mutabek Israele ham no goródde óile, mani ham añára ibá cúru goijjúm. Añára yó hámla gorá bondó no goijjúm, target gorí gorí hámla gorá cúru goijjúm añára yó, en hoiyóre dómki diyé báiyain. Etolla immot hoó de yián bicí dhoóñr zoruri, immot hoó de yián bicí zoruri. Toi báiyain, areggúa sobse dhoóñr kúcir video onorá zibá dekór, ibá óilde Gaza mazé endilla becá becí hána ókkol fatáiye zai faijjé. Onorá ziín dekór video lamba asé, onorá saiyó, yá baade aró report ókkol ó asé. Toi báiyain, ei onorá ziín dekór, endilla becá becí truck ókkol giyé, kintu toóu Gazar torfóttu hoiyé de, Gazar mazé ziín ehón hána ókkol bari didde asé, ítara hoiyé de, iín bicí hom hána Gazar maincólla bóli. Kiyólla hoilé Gazar mazé manúic becá becí manúic, 20 lákor uore manúic asé. Te tarálla bóli e hána iín bicí hom, aró boóut hána zoruri. Te onoráttu ere dekíle ekká bicí lagibó, bicí lagilé kintu bicí no, manúic hísafe. Manúic ó bicí, ere bicí ódor baró manúic bicí, inolla bóli e hána iín hom. En hoiyóre kintu hoiyé báiyain, te onorá video gán eriyar abas loiyóre fúni sóna. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde Israelor news channel ttu loiyé de, ítarar report mutabek zibá dui lombor page asé, dui lombor zibá negotiation or mani dui lombor page asé, íba Hamasor torfóttun íba goríbolla bóli mani ready óiye en hoiyé, kintu íba nogoríbolla saigíl, Israelor torfóttun nogoríbolla saigíl, íba nogoríyore hámla gorá cúru gorí dibolla saigíl, mani foóila page, ere aññí onoráre hoilám yar agor report or mazé page tinnúa, ek lombor page, yába dui lombor page, yába tin lombor page, endilla gorí gorí ham goríbo. Ek lombor page fúrai baade dui lombor page nogoríbolla bóli kucíc goijjíl, kintu Hamasor torfóttu manúic ar eri noder mottor, ítara ódde page íba ki goijjé, abar cúru goijjé. Mani Hamasor torfóttun toiyari óiye mani dui lombor page mutabek ham gorí zaibolla bóli. Kintu íba Israelor news channel hísafe Hamasor torfóttu ready óiye en hoddúa. Hamasor torfóttu age lóti ready. Ready ówa foredde Israelor torfóttu kiyólla, Israele dui lombor negotiation or ze page accíl, deal accíl, íbare nogoríbolla bóli kucíc goijjíl dua. Buijjó né báiyain? Toi ín óile ready óiye de hone, Israelor torfóttu ready ówa foijjé de Hamase public eri nodedde yíanolla bóli. Israelor news channel hísafe Hamase nogoittó saigíl, ya Hamas ready óiye, en hoiyóre théli hoiyé dua, buijjó né báiyain? Toi mani ekkán jinis cúkuriya, dui lombor page cúru óiye yián. Dui lombor page cúru óiye dóile aró boóut din fán endilla manúic adola bodoli óibo. Mani ekkár gún ekká, ekkár gún ekká endilla gorí gorí manúic ókkol eri diya diyo óibo. Toi endilla cúndor gorí gorí aró boóut hána fina ókkol ókkol mani Gazar manúic aró boóut din cánti gorí cúndor gorí gúm zai faribó. Toi añára yó onorá dua goijjúm tarálla bóliyore. Tóibe dui lombor pec íba cúru ói zaigói, baade yó hána fina egóil dór, kintu ekkán ziníc riport Al Jazeera ttu loiyé dé riport yián, mani Al Jazeera riport mutabek muúntu aiccé dé ziín gór ókkol asé, mani temporary hodún gór nai neba enua, mani horor hodún gór ziín banai dé. Toi Gazar maincór gór bari ziín asé, toi bekkún sáf gorí báñgi suri kessú nai. Toi ítarattú hon zar zagatte zai mottor, ú temporary gór ziín telfalol asé, ín bani tarfore toi ílla gór ziín NGO ókkole góladde asé, íinoré bolok gorér hoiyóre lok fazar, mani onora Al Jazeera riport mazé ílla gór ziín asé, ílla hús ókkol ziín asé, íinoré Israel torfóttu bolok gorí félar. Mani ítara honikka táki no faruk, yián buzáibolla kucíc gorér dua. Ze ítara furan gór ziyán asé, báñgi suri giyói, yíanor uore zaiyóre tará ki goré? Nizor góroré sáf goríyoré, ei temporary gór, telfalor gór, onorá to hoibar añctho baró hát, gura gura gór, ei inor mazé tákibolla bóli kucíc gorér dua. Te índilla gór ziín NGO ókkole gólai taráre der tákibolla bóli, ei ziín Egyptor border ottu gólar, íinoré bolok gorér en hoiyóre yó hoiyé. Tóibe ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor Folostinor West Bankor babote. Gaza mazé to thík thák ehón soler, hálot hána fina bekkún loi cúndor gorí soler, kintu West Bankor mazé onora sór riport mutabek lattát mazé fottí din Israelor torfóttu endilla raid ókkol solar, Bormar mazé military ókkole zendilla fara góliyoré, muúntu ziyán faiyé yían loi zaito, zaré faiyé taré maitto dóitto, ziyán mone hoó yían goitto, yá endilla sóddo sóddo dóri endilla IDF ókkol Folostinor West Bankor mazé endilla Jenin asé, endilla Hebron asé, endilla Jerusalem elakar mazé endilla zedún musolman fara ókkol asé, endilla tará farat fara góliyoré beci ocánti ókkol ar zulum ókkol lattát gorát asé báiyain. Te íba Israelor torfóttu endilla West Bankor mazé Gazar moton goríbolla bóli kucíc goré, zendilla Gaza mazé zulum gorí dóngco gorí félaiyé, genocide goríyoré, endilla West Bankor mazé ehón lattát gorí zar, West Bankor mazé ehón full scale or uore cúru goijjé, endilla Gazar endilla goríyoré. Tóibe Israelor torfóttu sirif operation soladde no, Israelor torfóttu endilla refugee camp ókkolor uore yó direct target gorí gorí endilla gorí gorí endilla raid ókkol solar, endilla manúic ókkol dóri félar, endilla refugee camp, Tulkaram hoiyóre ekkán zaga asé West Bankor. Te yíanor mazé Israelor, yíanor mazé ekkán refugee camp asé, ceher yíanor. Mane refugee camp mane yar age ze Folostinor manúic ókkol gura Israelor mazé cáiya accíl, endilla manúic ókkol nelai diyé, kobza gorí félaiye tará. Te manúic un zaiyóre ze zagar mazé Folostinor manúic beci accíl, West Bank asé, Jenin asé, endilla sairó dhakor mazé zendilla dhoóñr dhoóñr ceher accíl, zaiyóre amto ítara gura gura gór baniyóre refugee camp hísabe táikke. Te endilla refugee camp ínor mazé Israelor torfóttu direct ere góliyoré, e refugee camp ínor mazé manúic ókkolor beca beci ocánti ókkol goré, raid ókkol, manúic ókkol íntun dóre, mane zulum, refugee camp ókkol ínor mazé góli góliyoré raid ókkol goré, endilla lattár mazé bout din óiye endilla lattát endilla Israelor torfóttun endilla raid ókkol solai solai manúic ókkol dóri dóri zulum ókkol gorát aijjó foijjonto asé báiyain. Onora zibá muúntu military dekór, ibá óilde furusaf video, ibá mazé sóddo sóddo military sugé dekí añí video mazé. Te onora video no dide, onora tiyar age hoi video dile ar video añí banai dibálla ekka hótora óibo, yíanolla bóli onorare añí buzáibolla bóli kucíc gorí de báiyain, sóbi diyoré. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr report. Te West Bankor mazé endilla dhoóñr dhoóñr ceher ókkol asé, ér bútore ekkán Jenin hoiyóre ekkán dhoóñr ceher asé. Yíanor mazé sirif 1 bosóror bútore, 1 bosór mane onora tottuar 1 mac 14 din. Aijja 14 tarík, yar age 1 mac, endilla 2025, 1 mac 14 din inor bútore Israelor torfóttu Jenin hoóde sirif ekkán ceher area yíanor mazé bóle báiyain, report mutabek, Al Jazeera report mutabek, onora só, at least 25 zon, ebbe homot 25 zonor uore lóti, mani mutmat 25 zonor uore lóti sirif 1 mac 14 dinor bútore yá ekkán ceheror mazé, bout ceher ókkol asé, ér bútore sirif ekkánor mazé bóle 25 zonor uore lóti manúic mari félaiye. Te ibá gireftar to házaror uore goijjé, 40,000or uore manúic góttu nelai di félaiye West Bankor elakar mazé. Te kintu sirif ekkán Jeninor report, 25 zon manúic zodi sirif 1 mac 14 dinor bútore mari félar dóri honó giya sára manúic, te házar házar gireftar gorédde asé, házar házar manúic górottú nelai diyóre displace gorí diyóre asé Israelor torfóttu West Bankor mazé murabor furafur skill ódde Gazar mazé zendilla gorí goijjé, endilla furafur skill loiyóre Israelor torfóttu ehón West Bankor mazé borabor Gazar ibá loi same to same Gazar ibá ehón West Bankor mazé cúru gorí di félaiye bái. Displace gora, hamla gora, illa settler ókkol lagai diyóre hamla gora, furafur zulum ókkol ehón West Bankor mazé bái cúru gorí di félaiye Israele. Tobe arekkán sobse dhoóñr update óilde bái, ziín ki ókkol asíl, journalist ókkol asíl, Israelor torfóttu maijjé total 470 dinor zibá total asé, íba total goijjé de 7 October lóti aijja e foijjonto 470 din. E 470 din inor bútore Israelor torfóttu bóle bái ziín journalist asé, reporter ókkol bóle bái mari félaiye de bóle 205 zon. 205 zon officially reporter Israelor torfóttun mari félaiye hodinor bútore, 470 dinor bútore. Ze reporter uggúare yó maribar honó ki nái, honó lot mazé nái, endilla reporter Israelor torfóttun 205 zon mari félaiye, officially report bái. Ze reporter uggúa yó maribar nái, endilla 205 fañs zon reporter mari félaiye, journalist ziín officially reporter ókkol, dhoóñr dhoóñr illa media ókkolor, Al Jazeera media ókkolor reporter ókkol ín bekkún Al Jazeerar beci issá. Te Israel torfóttu lattá target gorí gorí Israele ziín zulum ókkol gorér, genocide ókkol gorér, íinoré duniyar muúntu ané. Toi ané de uá, ílla duniyar muúntu ané de íinoré nuaníbolla bóli kucíc gorér de, kintu Israele ze zulum ín gorér, Yahudi ókkole ze zulum ín gorér musolmanor uore, yían loiyóre Palestine manúic ókkole ze zulum ín goijjé, fura duniyar manúic ókkol, foti dórmor manúic ókkolor image Israelolla bóli bilkúl hóraf ói giyói báiyain. Israele zilla sáf goríbo gorók image ore, Amerikaye zilla sáf goríbolla kucíc goríbo gorók, kintu image hóraf ói giyói Israelolla bóli fura duniyar oinno dórmor manúic ókkolottu furafuri guccá asé, kiyólla aijja musolmanor góre adin ítararé gorí fare Yahudi ókkol iín en hoiyóre. Kintu buijjó né báiyain? Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ze báiyain de eddúr foijjonto sai asé, tará dilor bútottu cúkuriya. Toi support gorí zodi yíanolla onoráre dilor bútottu cúkuriya. Toi incállah sar motto aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorim, onorá support goródde yíanolla zoriya. Onorá zodi support no goittá, añáttu no gorá no zaito, kintu onorá beci dilor bútottu support goródde yíanolla bóli, añí onorálla bóli dilor bútottu zeddúr fari eddúr sóiyi ar cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorí. Toi báiyain aijja eddúr.